urang dari Pungasan ke pasar sadang pukul oh sadang nan seroba tinggalkan de masuk ke kaset nan kadu nan kadu de Tuhan masuk ke kaset lenan kadu tumpak di mande si umian tinggal di padang panjang manggale lamang yo masuk itu saratu bapak kanduang inyu oyo jo norma nak nambonsu sansai badan di padang panjang nambalam turanggo leate tanggo manyang nyota ureyate pintu walam ta'azim curi toko kabadia dia tentang itu o alie kapadola si Jaidin nang karajo di lapau nasi o dalam daerah le kota Padang maalun buyong Jaidin capek kaki ringan tangannya capek kaki tak mana ruang laringan tangan indak mamaca assalamu karajo di lapau nasi la pandai mamuta kopi taluenyo la pandai mana tiang nang kamungko ba itu bana si Jaidin kita tinggalkan Jaidin karajo di lapau nasi dia sakete jalan curito alih kakak ngampuang jauh dalam waduh seorang di kampung jauh dalam banamu apa Ibrahim guru kepalo di kampung jauh dalam hari Minggu perai sekolah diracak kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi lonceng gadang onyo 7 lapau nasi tampe Jaidin tinggal cuy itu bana le apa kini dek lamu apa bakureta ibu di lapau nasi tampe Jaidin bakarajo di sinan minum langganan apa tuwe olah duduk le apa denate kurisi nyoma minta kini kopi talu langsung Jaidin mambiakan nyobuwe le kopi talu kamana tiang nyo dari dalam nande bilang buyong Jaidin bawa ayi jokuwe telata ayi di meja tapana Pak Ibrahim lai banak rancak manderang lapau mula kironyo olah minum apa di sinan sudah minum inyo maroko asuk mandulang kaudaro onyo imbau manderang balapau onde mande urang balapau danga di mande mula dikatokan yo mande itu lekato maso itu lai banak rancak mande kironyo anak siapo tu dek mande oh menjawab mande rang balapau kalau pajako kaditanyo anak raranah Tanjuang Ampalu dalam daerah rang si junjung
Pajako anak yatim lagi piatu, bapak mati mandela mati, pajako disiko bakarang ajoy. Menjawab sinan mula Pak Ibrahim, kalau iyo pajako anak yatim bialambo menggadangkan bialambo kamambau. Mandanga kato rupo itu menjawab, mande di sinan na urang dari Selido ke Pasajuongku pagi hari kok de ambo indak kamangapo entah de inyo nang kepai. Onyo imbau anak bagu lambe, onak kanduang jahidina tare kuranji dalam dulu. Sari sabat tangkapan nesan, gak kamari lawaang dudu, ado nambana le dikatokan. Nande bilang buyong jahidin, apo bana mande imbaukan, tasiro darah di dadonde, gumantar tulang pasandian, apo bana mande imbaukan. Yo apo le kato mande kanduang jahidin, dang akan mula pak ko nak membawa ang pindah ke kampung jauh dalam lai kok namu ang paina. O menjawab le buyung si Jahidin, o mande dang akan mula aye mato ampi sekali jatuh cie jatuh ladu. Anak orang de dari Selido ke Pasajuo patang-patang kok de ambo indak kamang apo donde di mano badan honan kagadang nyondei. Cuma seketek dikatakan yo mande kok jadi ambo dibawa pakku ke kampung jauh dalam, kok jadi ambo tinggal sinan sikola yo batolong basarahkan. Mandanga kato rupo itu meningkap Pak Ibrahim, apole kato Pak Ibrahim kalau sikola nanyokan dai di pejako, ado harapan jadi orang elok. Ado harapan jadi anak baik-baik. Bakato apaknya sekali o Jahidin dang akan mola. Kalau sekolah yang nangkan dakkan guru kepalo kemapang ko yang aco itu keceknya kini. Kamano saja orang bisa pasarakan basikola nak Jawa yang pandai baranang podong kakinya dek buayo wa angkat tatap dinan sanang apa manang ruang nak ore sikonyo yang kalau cuy itu nak tarapapan ditara mangkok kadi Bali. Kalau cuy itu dikatakan bersama sanang dalam hati, barangke apa jo Jahidin tarui ke kampung. Oh jauh dalam Delamo lambe bajalan tibo di kampung jauh dalam. Ola naik ke rumah tak kajui mande rumah. O siapa namo bini apa abanamo mande saripah ipa bakato kangku guru onde angku dan akan mola nak siapa angku ba. Oh ba oh yang kuei yo
anak siapa le angku bawa sinan menjawab angku guru. Oh kalau pajago ka ditanyo anak orang Tanjuang Ampalu dalam daerah Rang si Junjuang. Namanya iyo si Jaidin anak yatim lagi piatu bapak mati mandenyo mati biarlah wak laipahei omang gadang ken. Mandanga kator pitu lesanang raso dalam hati ruponyo apa Ibrahim antaro jo mandena saripah. Ado baranak seorang parampuan nak seorang tongga babel yang upik sinan si buyong sinan si bonsu rasonyo tak baradik si tuwo le raso tak bakaka. Kok malang le nasib ambai-ambai lubang takali ombak tibo jarik samato banang salai putri tak dapet paulenyo banamu upi ramuna. Orang muna namonyo anak ba itu bana dan nanyolai bakato aba gulambe orang muna dan ngadek kau. Oiko Jaidin nana abak sangko dek muna kakak konten dari dunia sampai akhirat jangan berubah dena o dalam hati. Kok deang Jaidin citu pulau sangko ramuna di konten dari dunia sampai akhirat lasanang raso dalam hati lah basalam Jaidin joramuna lasanang raso le dalam hati ya biari baganti hari kandak babaju le babalikan kondak sipatu le babalikan napatu disarakan basikola ruponyo kini masuk itu. Onan di kampung kelas 3 dak olunyo masuk di kampung Jawa dalam iyo ke kelas 30 samo sekolah joramuna samo sekolah le joramuna kalau dem bilang le masuk itu senang hati bapak mande anak sarupo le anak balam siku jantan ciek batino. Kalau sekolah sama sekolah kok pulang inyo le sama pulang kok balanjo sama balanjo siang kan tarwi sekolah malam kan kursus jo bapaknyo senang hati indah tabado. Oleh sanang le hati ndak tabado dan bilang buyong si Jaidin tahu bana tinggal jauh orang pandai bana bamande angke onan denetong dagang Jaidin cie diaja duo dampe duo diaja tigo tantu senang hati bapak jomande. Abi bulan baganti tahun nabi sekolah naik soal sekolah indak ke kita rantang bana obat cancang lapan danga tigo cancang dan tingke tanga tigo tingke batingke pasa bukit tinggi hari satu rami diate kalau dirantang nama panjang biar dan punta naknya pendek supaya curito lake tinggi isi curito naknya jale. O tamat kaninyo sekolah dasar menurut jalan curito dan tarimu o masuk ai esoi di balantuang. Onan Jaidin sambung kahai es ramuna kameses basarakan
kalau dem bilang sekolah meses kana monyo, sekolah jahit manjahit, sekolah masak memasak. Kok ilang sabik di kandang, siala urang nama bau, soal manjahit mana rawang, kadapur upi pinter puluh. Kadem bilang dagang di sini Nabi yari baganti yari, abi pakan baganti bulan Nabi baganti tahun tiok tahun nindak nantingga. Tamat ai sambuang kamilo, kini di milo basikola. Orang muna tamat, oh dari meses mae. Oh apo tando tamatnyo, lailang sabi di kandang, siala urang nama bau, soal manjahit mana rawang kadapu supi. Oh jago pulo dibalikan mesin jahit, baitu lebana siramu nah. Oh gilo manjahit mana rawang ngate rumah upi bana monur aini. Anak rarana pandakian bagalu yo banang josi koci minta batamu dijai. Dijahitan Gambolo dilawi nata dipuke le anak Pariaman, suto tabali pijai patah guntiang kok lape dari tangan. Oh saja nyomola si Jaidin sikola kamilo, watiramuna tak elok lai. Oh nan Jaidin batambah rancak, nanawak batambah kame si sungui mulai maramang. Yo apo pangana lasiramuna waalo kok dikatakan Jaidin kakak sedangkan inyo orang lain kok coiko abak kawa kasan saimuna samo sorang. Onandem bilang dagang si Jaidin tarikan inyo lebas sikola ba itu bana le masu itu. Oh indak kalamu antaronyo inyo kan kini kadietung ruponyo tamat sikola dari milo, ijazah sudah ditarimo, diploma tamat naladape barakasana. Dalam hati
Sarato ka bapak mande o bapak Sarato mande o ambola tamat sekolah dari Milo, ijazah sudah diterima, kini coyiko di bapak mande kok lenamu bapak jo mande mengizinkan bisa karajo di kantor residen kota Padang, izinkan awak bakarajo nak babalik kepeng na nabi yo mande. Onan menjawab lecando apa Ibrahim onak kandung Zaidin nae selagi apa nak masih ado, selagi buang masih duit lena waang lumbuli makan gaji doyong nanti niat hati di dalam nanti raso di kiro-kiro baduri di dalam daging batulang dalam rangkuangan nyota raso ju kadi sambuang sekolah ka Batawi nak kalau lang tambah 3 tahun laila badaso buyang dapet pangke mana lah kamari buliana ngadokan konak ka doktor jadi juo konak akabri bisa juo itu bana maso itu lasanang laso dalam hati oruponyo ka disambung Zaidin ka Batawi sekolah AMS di Batawi itu bana maso itu dak dirantang panjang bana diurus sure leka manyure anak disambung ka Batawi basikolah nalasa-lasa sure manyure ado asrama yo kadituju iyo kajati Patamburan 20 PB nomor kadituju cuwitu bana masu itu adek di sinan asrama anak sekolah lasanang di dalam mati teket kapai yo kadi Bali ba itu bana masu itu kadi sarakana nak masak-masak mae cuy itu le bana le masu itu bindak dirantang le panjang bana tumpak de inyo mula den apa Ibrahim olah sanang di dalam hati tapi ramuna 3 ibu kaba pisah pulo oh awak jauh dai kadi bilang dagang Zaidin lah selesai sure manyure kabaran keinyo kabatan Batawi kata orang dah olu Jakarta kata orang kini nyolayo oh indah dirantang panjang bana lah siap sekali masuk itu diantakan ke Taluk Bayu bapak Jomande mantakan ramuna ke 10 ba itu bana dan nyolai sainggonyo tinggal rumah di kampung jauh dalam dituju ke Taluk Bayu raso indah di tanah nyalam di ganggam bungo kok nyolayu
satu tibo di taduk bayu lah tampak kapana merapik ba itu bana masuk itu nyepandang ke dalam lawi tampak ombak bidiang babidiang tampak pulau pembuat timonggo atiba tambah mamang juga di bawah tidur lekam air yang onam mato tak namo lalu jo jantung atiba sangketo kalau nyepandang masuk rimbu anak siamang bagapayan tasadu ati karena nibo raso katulang bagajayan cuy itu bana nyolai oh indah dirantang yo panjang bana sinande bilang siramuna onde udah jaidin mula kironyo kok lamu udah di Batawi de imun sakete nantakana kok lama otaran di sinan kok lupo muna obat tinggalkan mada urang Batawi rancak-rancak dah urang di sinan elo-elo mada kok lupo muna di Padang mada onde dai tapana lasinan ninyo si Jaidin biasonyo tado mau mangecek rupo iko kini gak rusuh kecek pajako tapi balun bakilek lah bakal bulan ko sangkap 30 balun liliek lah mangasan hati di dalam oyan cululu Nam pucuk si jila jalilinte pucuk si tindi 2 3 kabalik gunung Ramuna kamaminte Jaidin di balik itu pulau olah dem bilang dagang di sinan basalam jo bapak mande jo Ramuna basalam pulau kanai kate apa ba itu bananyo alai di oh naik kate kapagadang di jalan indah kadietong kapah barangke kabatang ngawi ona bapak nyobandena lah pulang sarato dan upi mula siramuna Odem bilang le dagang siramuna lah babalik jo bapak mande onang kapal le tarwi kabatawi di lawitan indah dibilang maalun kapak nanggadang banda babanda silawitan mangguluang lah kasu di aluan buni menyasa di pembari bagenggong buni tali anak berapa buni tali sawai dari yang tali alu itu kapal di lawitan oh kapal menuju ke Batawi marapek kapal di Tanjung Nampari ba itu bana dengan nyolai oh turun pesisir ke Pagadang si Jaidin lah turun pulau turun keninyo dari kapal di Cateroto masuk itu iyo kajati patamburan joto kete dari pelabuhan di
Nande bilang le cando si Jaidin iya latibo di jati Patamburan masuk asrama nyolai mulai sekolah di Batawi kalau sekolah yo di Batawi banyak lah orang nyonan datang kan datang dari Medan datang dari Palembang dari Pakan kan datang dari Padang sorang-sorang nandem bilang dagang di sinan tumpak dek buyung si Jaidin awak di dalam basikola pandai bakawan semua gadang nentu oleh orang nyormati semua gadang lawan bayu nang ketek lah ketek nyokasi anak batak bakini dan bilang lesando si Jaidin dapet bakawan karibana samo sekolah di Batangawi iyo Joana kota Palembang Abdul Munaf namo Pajako anak orang kota Palembang di Palaju tempat tinggalnya 101 nomor rumahnya nande bilang dagang di sini dapet bakawan lejo Jaidin biya Jaidin le orang Padang biya Abdul Munaf orang Palembang badan saraso badusana kok sekolah samo sekolah kok pulang lainyo samo pulang kok lalu kan iyo samo langalo ba itu bana sida sanang di dalam hati dari Padang pakirim datang dari Palembang tibo pulo patapatim panimbo patim patapi jai jarum cino dia lie kabakan lain sungguh dia lie sinan ali kamande kontaninyo sarato le bapak kandunginyo nanti tinggal di Padang Panjang sarato Norma adik bonsu adik lagadang menyelai tumpak di mande tukang lamang anak dicari balun basu Jaidin indak kabatamu tengah malam anak takana mana pokok laiwa angi duyola Jaidin lepatwi mande yang temuina tapi kowa ang sudah mati la Jaidin anak orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mano aruh bajun tailena liek lamande basan sarona dirantau orang mande marasai mana onna
Odek mandi seketik nyona nantakana mana kok sakit waang dirantau orang lajaidin. O sakit siapo kamau belen nak kok nyampang singke umur duia na yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi waang orang kapan lena oh di mande indah kata jalan nak mande marah asai oh rupo iko lena yona kok lah malam duduk manangi tabayangan si Jaidin oh upi bana mona Aidas nimar anak rarana di malala dalam tidurna angta gambar hilang di matola jaigidin oh lupo iginda lanak kanduang nak kanduang jaidin ondena carian dena ba itu bana katoinyo olainya gumpokan ku gumpo katu karuk jalan karagian ketekak kadama puluh lainnya cubonya lupokan ku lupo katu lalok ku lalok jadi rasian tasinta anak Ota bayang pulo lena jaidin yo ruponya dan bilang mande tukang lamang dek lamuh manggale lamang yo daerah Padang Panjang dapet kadai didakek loket oto dijual lamang dengan kopi. Oba itu bana nyolai ruponya ada orang nan sadang memakan lamang sarato meminum kopi yo di kadai tukang lamang. Siapa orang kok na minum iyo keninyo sopiroto kalau dia bilang namo jogala si Basri namo pajako anak ararana ailu lingga inyo menjadi sopiroto tambangan Padang Lubuk Linggau kadang-kadang ke Padang Panjang padonan hari nan saritu sadang makan lamang di kadai mande tukang lamang na minum kopi masu itu sadang memakan lamang juo sadang meminum kopi juo tibo na rumah membawa lamang 6 batang. Kalau si Norma nak mandi tukang lamang dia awak sadang membawa lamang bana olenggo indak katingga tadayu pinggang nan lama letagul lampai jarinan nalui kata sengen galak namani o galak coli mau rangka anta kajadi le anta indak atirang lalu la diga duanyo cuy itu bana le masu itu tapana Basri sopiroto kalau dia bilang Basri sopiroto apa pangana masu itu lah banyak kampung nan ditampu banyak daerah dijalani ndak ada hati nan sabedoiko mangajo pada jako dan dabana yo ado nan samo duduk mula jo Basri kak mali urang kandang ampek bakato candonyo kini yo kak mali dengakan mula anak sia nama bawa lamangko nama jawab cando kak mali anak mande tukang lamangko makawane
kini cuy ko di kak mali golong bagolong kak tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sekali ko jaso na indak bailangkan kalau iyo tahu kakak jo bapaknya atau kan tahu jo mandenya tolong tanyakan kadi kakak Allah pajako banam punyo Allah tahu kan Allah ban batunangan tapi ku alun banam punyo kanambo katokan nambo nan datang untung suwai ruwe jo buku mandanga kator pu itu menjawab sinan kak maliko ko iyo ba itu bana bayila dulu minum kopi pai lawaang pi kaloket nak den urus mola disiko nyoba ile cando balik kopi mana langsung si Norma menarimo kini balanjo Basri nan satali kepiang sesukunya agiakan pembalian bana nan tak ado bakato inyo bagulambe onde udah ndak ko ado piti kete ndak ado pembalian dia awak dodai mandangale kato rupo itu ko iyo tak ado pembalian apa dia salah sinan dulu lucu itu kete no kini oh Basri tarui kaloket oto kak mali mangecek jo mande tukang lamang o mande dangakan mola dangakan bana jale-jale ala kok namu mande baminantu ko urang adonan datang si Basri anak lubuk linggau winyo menjadi sopir oto tambangan kalubuk linggau nyota bilang elok bana nyota bilang urang bayi itu lekato masu itu ko ado to kawan narusak di jalan nani nyota tak baranti kapan paralu ban serap nyo salangkan oh menjawab mande tukang lamang ngonde kakak dangakan molayo kak maliyei kami lai baniat nak baminantu maka eyan nak ambo kani yo ala gadang tapi apo kentini boleh buat mangkue idui ambo iko contohnya mangkue idui ambo oh manggaleh lamang mangkue onang bakain babajuin dak mangku bakasu oh bakowinda kajawapo anak bo kawin kan kok lai kakawin anak oh kawin mo lamang kuwe ko indah yo apo boleh buat mangkuwe idui dirantau oh rupo iko mangkuwe mandangale kator itu kalau itu mande jala ragu nak jawab pandai barang nang podong lekaki dek buayo mande ketetap dinasan nang ambo menanggung kesadonyo kalau lai ba itu bana cu itu katonyo kini dibuwe etongan jo mandeko bajanji indak lalu lamu bajanji sepakan sajo patang akad malam sinayan di sinan nyo kadinikahkan indak barale gadang-gadang baca doa selamat sajo nyo yang sudah kato salasai bakato kamali bake Basri onde Basri dan akan mola suruh baola oto setrip ko kalubuk linggau kadikawan nak bulia kawin ang disigi ko kandaan mungkin kebulian pinta mungkin kabalaku oh nama alun bujang si Basri disuruh bawa to di kawan kalubuk linggau satrip ko ba itu bana maso itu indah dirantang le panjang bana tumpak di mande tukang lamang
Oh dia kita urang badak keten indak barale gadang bana rampuk rampak karam dia pagai tumbuh sigitan nate monggule bulan tampak janji yang sampai nan janji tentu karang tunggu patang akad malam sinayan nalarami urang mendatang latibo wali jokali imam jokati nala datang lantuo kampung tampak pulo urang lah hadir masuk itu rapulai latibo pulo iyo kan bujang si basri serato kak mali urang kandang ampe Okadi nikahkan samalam tu diambil muluik mulan Pisi norma dibaco katuba nikah ijab jatuh kabur dijawe Oh nikah lainnya samalam tu lasanang hati rana banyak lah dibaco doa selamat Selamat menampu hidup baru mu panjang rasa kimura tapi si norma kemanangi tabayang kakak Oh si Jaidin maka saja kete Oh pisah jo kakak maka saja bau muka Oh 9 tahun kakak barangke karantau orang maka kini ndak Oh balun basuh maka kode indak mulah mencari kakak maka indak dirantau ambo bakawinkan maka kau balum patri ambo ko kawin tapi terpasuk keadaan maka kau dirantau ambo bakawinkan kok sentano kakak le di rumah kok di rumah le dibuwe maka kabararanca wale awak kabar aporami ale ambo maka oh kakak dirantau indak pulang maka dirantau pi banikahkan coy konasi oh masoi Abiari baganti hari lah di seo rumah bapeta nanti tinggal di padang panjang Oh biarlah wak basuami bana biar di seo rumah di padang panjang namande ditolong juga membuat lamang jamae Oh tumpak di mande tukang lamang manggale di pasar ami di lai manggale lamang di batin mencari si Jaidin di batin mencari anak ba itu nasib tukang lamang Balam turang guate tanggo babuni murai ate pintu balam ta'azim curi toko dia lihat kabar tentang itu alih kabuyuang si Jaidin sekolah am di Batawi Onandek lamu nyoba sekolah iyo jo kawannya Abdul Munaf anak orang kota Palembang Ruponyo tamat sekolah am di Batawi nantaniat hati di dalam nak menyambung sekolah ke doktoran tumpak dek buyuang si Jaidin awak kama nyambung sekolah doktor sore letibo dari kampung Jawa dalam iyo kan dari bapak angkenyo Oh apola bana buni sore diharap Jaidin balik pulang nak
bapak lah jatuh ke pensiun usang sambung sekolah lain naik. Oh bapak lah jatuh ke pensiun dak tahu ko si biaya tiap hari nak ko indak ditolong jo karajo dua gak payah diang. Oh cari bareh mana nan tamanuang lebuyang si Jaidin dalam tamanuang masu itu yo letibo kawan yo nak Palembang yo banamu Abdul Munaf. Onan bakato le cando si Jaidin onde Munaf dan akan mola dititi-titian tigo ditimpo le tanah nambah darai dalam mimpi rasian tibo mungkin no badan kabacarai. Taruikanlah sekolah ke doktoran yo nafe ambo nak pulang pe ke kampung ikola sore dari bapak mande ambo bapak ambo jatuh pensiun indak tahu kosi masalah sekolah lain. Oh itu lekato mula kini sampaikanlah sekolah kawan kok lai ado hasil besok kirimkan kabar ke Padang kawan kirimkan kabar nang ke Padang cuy tu bana katuinyo menjawab sinan Abdul Munaf Jaidin dengakan mola kabar buru ke Padang data dapet laruso balang kaki wa guru ke Padang aja nambah bungo kambang tak jadi. Kok iyo lah jatuh pensiun mola bapak Jaidin biar dikirim surat ke Palembang disuruh angkosi awak baduo basikolah. Iyo sekolah ke doktoran anak Jawadin pandai baranang kodong kakinya ledek buayo katatat Jaidin dinan sanang ambo mana resikonya oh dikirim surat ke Palembang baabana surat buninyo yo kepada bapak mande kawan ambo sedang menganggur banamu buyung si Jaidin. Oh dek karano bapaknya lah pensiun dak tahu kosi sekolah lai kini bantu di bapak mande. Kami ke masuk sekolah ke doktoran baitu bana dalam sore tapi kotak namu bapak Jomande menyerahkan basikola kami baduo Jaidin pulang ke Padang bawa balik ke Palembang biar nak perai keduanya bapak oh biar nak perai leka duonyo. Onan dia bilang bapak Jomande galak mani bapak di sinan pandai bana anak kau mencari dusana biar Jaidin orang Padang biar anak orang Palembang badannya raso badusana karena de awak kepeng banyak karena de kita kekayaan sarahkanlah anak basikola kok nyampang anak jadi dokter ubek gak sakit tak kama bayi dikirim ke
kepeng jo sore rajin-rajin lana basikola supaya tercapai tujuan hati. Ona nindak di jalan kadietong sore jo kepeng tibo di Batawi nelai. Mulai Abdul Munawar sikola 100.000 yuang si Jaidin sikola doktor kana monyo indak dirantang panjang bana diaja ube mau ube diaja suntik manyuntik diaja bapa bukuan diaja lecando mulai kini ube mau ube. Ba itu bana dena nyolai tiok bulan pakirim datang kita tinggalkan. Oh si Jaidin sedang sekolah kedoktoran dibilang Bali adik bonsu tinggal di Padang Panjang Odem bilang cendosi norma dek lamuinyo di sinan Allah Ta'ala manggarakan. O Tuhan nan sadang kamambari olailah nak seorang laki-laki sariado sariba namu siapa namu anak kandung Salman kanamu anak mande Salman kanamu anak kandung monde nak kandung Salman sayang mande nak dirantau anak balai ikan lena kampung ibu bukan di siko mana kampung daerah orang si Junjuang Dio di Tanjuang Siam Palu mana de ulah mencari mama waang sampai tinggal kampung joila mana oh mama banamu si Jaidin nak kok lai waang sampai gadang yo Salman kok lai pai darawaang nak oh cari mama lena karantau orang yo man oh cari mama nak mama banamu si Jaidin dari baumu sabale tahun mama ampai mana oh sampai kini ndak basuh lena kok layuan oh Salman sampai gadang kok lai pai darawaang jajak la Tanjuang Siam Palu liek labaa kampung ibu lena oh liek dewaang kampung mande lena ona capek lah gadang nak kandung kok lai waang sampai gadang cari lena oh mama kandung